за женщин. Если я планета, то женщина, как небо надо мной, питающая вечно шар земной и нежной теплотой своей и светом. А если я родник, она вода, журчащая бурливо в горных высях. Картины нет печальнее, когда родник молчит, в нём нет воды, он высох. А если я орёл, то мне она нужна в моём полёте и парении, как воздуха попутная волна, как моим сильным крыльям оперение. Фазу Алиева. Добрый день! Здравствуйте, наши очаровательные, нежные, любимые женщины. Ещё сыплется с неба мягкий снег в марте, но уже чувствуется в воздухе дыхание весны. Опережая природу, наполняются нежностью и благодарностью сердца людей, ожидающих самый тёплый и сердечный праздник 8 Марта. Матери, жёны, дочери, самые любимые и дорогие в жизни люди. С вами неразрывно связаны вечные человеческие ценности: любовь, семья, дети, родной дом, всё, что незыблемо и дорого нам на этом свете. Благодаря вашим ежедневным заботам в наших домах тепло, уютно, умными и здоровыми растут наши дети, спокойно и уверенно чувствуют себя мужчины. В канун Международного женского дня всех женщин поздравит и проведёт церемонию награждения глава администрации муниципального района Хунзахский район Нурмагомед Максудгаджиевич Задиев. Дорогие женщины, сёстры, матери, жёны, дочки. Сегодня хочу поздравить в первую очередь с этим наступающим праздником, с Международным женским днём, 8 марта. Всех женщин хочу поздравить. Наверное, лучше праздника, наверное, нету в России у нас. Единственный праздник, который отмечается международный, называется международным. Не просто так, не зря это сделали международным праздником. Все знают заслуги женщин, заслуги матерей в становлении нашей республики, в становлении нашей России, в становлении вообще в мире. Оценить роль, переоценить роль женщины, наверное, невозможно. Каждый человек знает, все говорят, слабый пол про женщин. Но я думаю, это большая ошибка. Слабым полом, наверное, женщины не могут быть. То, что перенесли наши женщины, начиная со времён революции и после Великой Отечественной войны, и во время Великой Отечественной войны, и в современности то, что делают наши женщины, наверное, не каждый мужчина может сделать. Поэтому оценить и переоценить труд женщин невозможно. Ещё раз говорю, когда говорят, женщина слабый пол, это, наверное, большая ошибка. Хочу пожелать здоровья, удачи и счастья, чтобы ни одна женщина не видела горя, чтобы вас всегда радовали мужчины, чтобы вы всегда могли радоваться нами. Удачи вам, здоровья и благополучия во всём. Спасибо, что вы есть. Для церемонии награждения на сцену приглашается руководитель аппарата администрации Иргана Халиловна. Добрый день, дорогие женщины. Поздравляю вас с праздником. Ну, мне, как всегда, выпадает приятная миссия. Почётной грамотой награждается Маламагомедова Гульжанат Курамагомедовна, директор Мущулинского СДК, за активное участие в общественной жизни района и в честь Международного женского дня 8 марта. Глава МР Хунзахский район Нурмагомед Задиев. Награждается Магомедова Нуцалай Магомедовна за активное участие в общественной жизни района и в честь Международного женского дня 8 марта. Награждается Далгатова Патимат Хучбаровна, заведующая ФАП, село Шотода Хунзахского района. Награждается Баринова Умайганат Магомедовна, воспитательница МКДУ, детский сад номер 3 «Ласточка». Юсупова Кулакова Салтанат Магомедовна, технический работник МАУ «САХ Благоустройства». Я думаю, следует похлопать. Эти люди, которые в жару и холод всегда убирают наши улицы и держат наш район в чистоте. Магомедова Патинакатун Алиевна за активное участие в жизни района. Это тоже женщина, которая помогла очень многим людям, наверное, спасла не одну человеческую жизнь. Низкий вам поклон, и я думаю, аплодисменты могут быть побольше. Магомедова Раиса Далгатовна за активное участие в общественной жизни района. Маламагомедова Ирайсат Маламагомедовна, учительница русского языка и литературы МКУ «Амушинская СОЖ». Ибрагимова Сарижат Ибрагимовна, библиотекарь села Амуши Хунзахского района. Гаджиева Мадина Магомедовна, заместитель главы МОСП «Сельсовет Узларосинский». Гираева Аминат Мирзамагомедовна за активное участие в общественной жизни района. Ну, ещё помимо этого, эта женщина, у неё своих пять детей, она четверых ещё усыновила. Я думаю, аплодисменты тут будут очень уместны. Гаджиева Миса Иманшапиевна, санитарка физиотерапевтического кабинета ГБУ РД «Хунзахская ЦРБ». Я тоже думаю, человек заслуживает аплодисментов. Целый день убирает за всеми, за нами, когда мы попадаем в больницу. Всего наилучшего вам, всего хорошего. Пусть счастье и удача всегда будут в ваших домах. Дорогие женщины, наверное, сегодня самый тяжёлый день для поздравлений, наверное. Не знаешь, вот настолько хочется говорить, и от волнения не получается. Грамоты, которые мы дали, мы постарались охватить все направления. Всем грамоты давать и поздравлять тоже не получается. Я думаю, заслуживают все женщины. И будем мы вас награждать, поддерживать будем всегда. Ещё раз с праздником всех. Удачи, успехов. Сегодня мы постараемся подарить весенний праздничный букет. Конечно, вы не поставите в вазы цветы этого букета, соответственно, потом не сможете и выбросить засохшие цветы. Наш букет останется у вас в душе, в памяти, и вы сохраните его до следующего праздника. С первым праздником весны поздравит председатель Совета женщин района Набиева Патимат Магомедовна. Хириял яцал, ясал, улбул, битӀун бицани, жакъа гьанир ругищина руччаби рихьарахъ дирги рекӀее цӀакъ хинаги, цо волнительныйги ощущение лъугьана. Гьанир руго цадахъ хӀалтӀаралги, гьанчи мустахӀикъаб хӀалхьиялда рокъор ругел, руго гьабсагӀат хӀалтӀилел ругелги. Жи-жи чӀужугӀаданалъул, жиб-жи эбелалъул буго жиндирго къисматги. Киназго гуро гьел лъимал бигьаго гӀезарулел ругел, руго инвалидал лъимал гӀезарулел ругел, руго нахъ рос гьечӀогун ункъо-щуго лъимал жодоцаго гӀезарулел ругелги. Йиго гъоле Гираева Аминат гьанир рехсара, жиндирго лъималазде тӀаде щуго бесдалалги хьихьараб, гьединал бахӀарчиял улбул. Нилъеда лъала бищун цебе 8 март кӀодо гьабизе лъугьана 1910 соналъ Германиялъул руччабазул багъа-бачариялъул цеехъан Клара Цеткинил предложениялда рекъон руччабазе бихьиназда бащдаталги цогидалги ихтияр щвеялъе гӀоло къеркьеялъул къо хӀисабалда. Гьеб къеркьеялъул хӀасилалда щвана нилъее ихтияралги, гьанчи жакъа цониги магӀишаталъул бутӀа батиларо чӀужугӀадан хӀалтӀулари. ЧӀужугӀаданалъ квегъана космосги, къо ккараб мехалъ гьелъ босана ярагъги кодобе, жакъа гьаб праздникалъул магӀнаги жакъа буго цо дагьа батӀияб. Жакъа нилъеца гьеб къо кӀодо гьабула эбелалдехун, яцалдехун, ясалдехун, киналго руччабаздехун бугеб адабги, гьездехун бугеб рокьиги загьир гьабулеб праздник хӀисабалда. Хириял руччаби, изну кье диеги, дирго рахъалъанги, районалъул руччабазул рахъалъанги ракӀ-ракӀалъ баркизе нужеда гьаб берцинаб праздник. Нурмагомед Махсудгаджиевица абухъего, дида ракӀалда ккола гьаб бугин календаралда бищунго берцинаб, бищунго хирияб праздник. БачӀинеги гьаб бачӀуна ихдал, тӀабигӀатги цӀилъулеб, тӀоцересел тӀугьдулги раккизе байбихьулеб, жакъа къоялъулги берцинлъи бихьуларищ гьадинаб берцинаб заманалда. Биччанте нужер тӀубараб гӀумру букӀине гьадинаб гвангъараб, берцинаб, кигӀан нилъ цӀакъ нилъерго ихтиярал хӀалтӀизарун, киса-киего хӀалтӀулел рукӀаниги, нилъер кепкил пайда гьечӀила абизе кӀола, нахъа вацал, васал, русалал, бихьинал гьечӀони. Камугеги нужеда нахъаса бихьиналги, вацал, васал, умумул, гьезул адабалги цӀунун, гьез нужги кӀодо гьарун, гьедин сахлъиялда хутӀаги кидаго. Гармония, красота, любовь. Всё-таки как не хватает нам порой этого. Бешеный ритм жизни увлекает нас в своём стремительном потоке дней, складывающихся в годы, месяцы, недели, и редко мы можем остановиться, чтобы насладиться прекрасным солнечным днём и свежей зеленью. Боремся за то, чтобы наши семьи нашли достойное место под солнцем. Слово для поздравления предоставляется начальнику Центра социального обслуживания населения Дибирчуеву Гаджи Мухудадаевичу. ХӀурматиял руччаби, булбул, яцал, ясал. Изну кье диеги нижер социалияб рахъалъ гӀадамазе хъулухъ гьабиялъул централъул коллективалъул рахъалъан ракӀ-ракӀалъ баркизе нужеда тӀаде щолеб бугеб ихдалил праздник, 8 март. ХӀакъикъаталдаги гьаб кӀудияб праздник буго. Жакъа къоялъ жаниб обществоялда, хъизаналда, диналда жаниб чӀужугӀадан кколеб бакӀалъул бицун хӀалтӀуларо. Нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьикъараб мехалъ, бищунго щив вокьизе кколев, бищунго лъил адаб гьабизе кколел абураб мехалъ, лъабго нухалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго эбелилан, ункъел нух абун буго гьес эменилан. Гьединаб кутакалда кӀодо гьавун нилъеца кидаго чӀужугӀадан гьайзеги ккола, щайгурелъул кинаб заман бачӀаниги, гьезегӀан рагъул заман букӀа, ракъи заман букӀа, чӀужугӀаданалъул гъуждутӀаса нахъе унаро хъизан, рукъ, лъимал, рос, бетӀергьанчи. Кидаго гьеб къвакӀун гьеб баччизеги баччула гьез. Цингиги кинаб заман бачӀаниги бокьилан, цохӀо жакъа 8 марталъ гуриги, дада нилъецаги, бихьиназги, цингиги вацаз, яцазги, гьездехун цо дагь гьабулелъ муй бербалагьи лъикӀ гьабизе, гьезул руччабазул гьурмадаса гьими камичӀун букӀине. Дие гьабаалдаго баккумуга бокьилан, нижер центрги 80 процентилан абизе ккола руччабасан гьорцӀараб центр буго. ЦӀакъ лъикӀа, цингиги бажари буго, хӀалбихьи руго, ясалги руго нижерги, тӀаде харилъул цо нижерго хӀалтӀухъайги, гьаниб кӀодо гьайзе пожелание гьайилан дица администрациялъе, нужее киназеги цоги нух сахлъи, рохел, кидаго нужер гьурмадаса гьими камугеги. Дорогие женщины, а теперь усаживайтесь поудобнее. В рамках проведения Года театра в Хунзахском районе представляем вашему вниманию выступление творческого коллектива культурно-досугового центра. Больше всех я люблю мамочку мою, папу, брата и сестрёнок, всю мою семью. Каждый день я встаю и песенку пою про самую лучшую мамочку мою. Расул ХӀамзатов. Дир лълъар. Дица гьекъола лълъар бакъалъул рахъалъ. Бакъалъул киналго чӀоразул рахъалъ. Йохъ, дун хӀинкъуларо бакъин абизе дир йокьулелдаги, дир лъимадаги. Дица гьекъола лълъар хӀанчӀазул рахъалъ. Наял тӀад рещтӀунел тӀугьдузул рахъалъ. Наялги тӀогьолги гӀадинаб гурищ гӀишкъу бергьаразул балай букӀунеб? Хаслихъе югалде даим къокъунел къункърабазул рахъалъ гьекъола дица, биччай цохӀониги камун кӀутӀизе киналго ихдаде нахъги руцине, кьурулъ эхетараб, лъурдул кӀичӀараб ритӀучӀалъул рахъалъ гьекъола дица, биччай чанахъанас кьвагьараб гулла кьурулъ къан хутӀизе элда щвечӀого, гӀисинал гъутӀбузул рахъалъ гьекъола. Эл ракъван кӀутӀизе, къулун кӀутӀизе, гӀисинал лъимадул рахъалъ гьекъола, эл дахъал гӀодизе, гӀемер релъизе. Дица гьекъола лълъар гьудулзабазул, киназулго рахъалъ, щивасул рахъалъ, рикӀкӀаде аразул, аскӀор ругезул, адрес лъаларезул, лъалезул рахъалъ. Дица гьекъола лълъар, магӀарул чӀужу. БагӀараб бакъ дуе гвангъун букӀине, дур ургъел, дур захӀмат жеги бихьиназ тӀаса босун гьечӀо. Гьеб дида лъала. Дица гьекъола лълъар рагъалъ гьарурал, ругънал киналниги данде рачӀине, хабалъ рукъаралги, къоно чӀваралги, ЧӀаго хутӀаразда кӀочонгутӀизе. Биччанте ракьалда цӀиял рагъазул цӀаял тӀокӀалъ берда рихьунгутӀизе, лъикӀал гьудулзаби, гьалагал гулбуз нилъер мухъазулъ рахъунгутӀизе. Биччанте ракьалда цӀиял рагъазул цӀаял тӀокӀалъ берда рихьунгутӀизе, лъикӀал гьудулзаби, гьалагал гулбуз нилъер мухъазулъ рахъунгутӀизе. Дица гӀадамазул рахъалъе кӀола. ГӀагарал, божарал, батӀалъи гьечӀо, биччай гӀадамазе гьаб ракьалда тӀад макьу гьуинлъизе, хӀинкъи лъугӀизе. КӀудиял гьитӀинал улкаби рукӀа, кӀудиял гьитӀинал миллатал рукӀа, биччай цо гьитӀинаб миллаталъул чи гьитӀинго лъидаго вихьунгутӀизе. Риччай фамилия хисичӀого гьел гьаб дуниялалда даим сверизе, биччай щивас жиндир миллаталъул цӀар анкеталда чӀухӀун ракӀ-ракӀалъ хъвазе. Нилъер ракь кӀудияб гӀатӀида буго, гьела киназего гьаниб чӀезе бакӀ, чӀухӀарал цӀвабзазе зоб кинигинан, карачалабазе ралъад гӀадинан. Риччанте зобазда цӀваби кинигин, кенчӀезе гӀадамал дуниялалда, риччанте ихдаде тӀугьдул кинигин, тӀегьазе руччаби гьаб дуниялалда. Биччанте цоцазе канлъи, хинлъи кьун, цо хъизан букӀине тӀолго халкъалъул. Дица жакъа руччабазул рахъалъе кӀола. ЧӀахъаги руччаби гьаб дуниялалда! Ассаламу гӀалайкум, цӀорорал ганчӀал. Огь, нужеда бихьанщинаб гӀакъуба, нужеда бихьанщинаб пешаби, лъикӀаби. Нуж руго гьаб нижер росдал мацӀ-хъварал нузал. Гьале гьал ганчӀазда цебесан къоритӀана дов Надир-шах Шушах виххизарунел аскарал. КӀудияб ВатӀанияб рагъде унеб мехалъги, гьаб бакӀалдасан росу жамагӀатги бахъун къоритӀана киналго рагъде. Гьенисан бергьенлъиги босун тӀадруссун мехалъги, гьаб бакӀалда росу жамагӀатги бахъун дандчӀвана нилъее. Чан гӀолил васги ясги балъго данделъарал гьаб бакӀалда. О, нужеда бихьанщинаб гӀакъуба! Жеги чанги бихьизе буго нужеда. Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад. Ва гӀалайкум салам. Щиб хӀал бугеб? Радалго гьал цӀорорал ганчӀазда гаргар бихьун, щиб дулъугьа? ГӀолохъана мехги ракӀалде щун, дирго пикруби дайир гьарулаана. А, гьеб бегьула, бегьула. Мун щив цо хъахӀлъи балалде гьабун, газабел босун вахъана. Дава сон квара цӀада цӀвахӀ вучӀун рахъа хвезабун буго ахӀатӀе. Гьел гьаризе вахъун ана, балай жакъаги регӀиз ккинечӀо нужо холараб мехалъ. Мун унтун вугин рагӀула, щиб бугеб дур? Гьа, гьанже щиб буго, цо чанал гьечӀун гьанже, алхӀамдулиллагь. Ва, бегьила, бегьила. Сахлъи кин гьабуй? ТӀаде бугони, жо абизе бегьилищ гьаб? Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкумуссалам ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. Кив вац вугар хъахӀлъи бал? Я, вац, нуж гьанир рихьана цо пандуралъул цо хӀаманай къвен шалар. Цо гьасул халаризе вачӀина. Дица аб тарал тӀаса гӀемер-гӀемер хӀукмури чуда кӀичӀун югин ккола гьалъул. Гьаниб бихьа цо. Ва. Валлагь, лъикӀ, лъикӀ буго. Абу. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял. Ва гӀалайкум ассалам. Кив вукӀарав, ХӀасан? Кодо жулги ккун. Жулал гьарун ругуна. КъачӀачӀун щибайрицун тӀасе авалда. Бертин туй бугилан жакъа. Эс дове иникалиган къачӀа-къачӀа буго. Нуж щиб бугой? Гьеб жул лъугӀараб мехалда дир мадугьалалъе кьезе цо чӀа. Гьарун хӀадурараги рукӀуна, кьела Аллагьас хъвамат гьешет кьеле. ГӀарацги босуге. Босиларо, валлагь, щай босиларо гӀарацги. Ассаламу гӀалайкум. Щиб карташ, гӀолохъаби? Нилъеца цебе пикруялъул ахӀи хӀурагӀан нужер нух кквезе рекерулаан, нилъер умумузул гӀадатал рекъон. Щиб гьараб къваригӀараб гьараб? Щиб букӀин, нижеца белъараб гьанал бох букӀин ккела, чӀагӀдал хъаба букӀин ккела, кечӀ ахӀизе ккела, цо кьурдул свери бахъизе ккела. БукӀине! БукӀине ккела. Гьай, ГӀайша, ахӀея, гьеб гьараб къваригӀи кколеб. Валлагь, ахӀила ха, гьезие ахӀулар ккел диже. Гьай, МахӀмуд, бачия цо нилъерго. Бачия, кин бугеб бачино. Гьадица бахӀ гьаразе рохел гьарулла, гьадица бахӀ гьаразе сахлъи гьарулла. Гьадовги ракьаги цӀураб рокьи гьарула, гьазие кидаго талихӀ гьарула. Гьадовги ракьаги цӀураб рокьи гьарула, гьазие кидаго талихӀ гьарула. ТӀаде къварилъи щун пашманлъугеги. Гьарохалил бакъул къо тӀаса унугеги, тӀаде къварилъи щун пашманлъугеги. Гьеб годекӀан жив-живас ахӀула гьедин кечӀ. Гьай, цо чарамичан я цо. КечӀ ахӀиян хӀалала, Гьанже нижеца гьаб цӀурдул свериги лъикӀуна, гьал берцин ясазда цадахъ. Гьай, цо зурма бахъе, цо къватӀиб батуни духъе. Бахъе, цо къалара, цо кӀатӀа хӀакъуш рихье, цо. Валла, баче цо. Гьанже вахъаби. Кьурдана, кечӀ ахӀана, кеб ихтилат гьабуна, сапарги рикӀкӀад вихьидал, нижеца нух рагьани. БитӀараб. БитӀараб. Нужеда цадахъ берталъиги рилълъина ниж. Лъай кьула. Рекъараб бугина. Гьеб нужер кодоб жуги гьанже бокьаралъур ине. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам. Аллагь, нужеда Аллагьас баракат лъеяв. Бице, гьадул кив вукӀарали? Кив вукӀине, ГӀубайдуллагьил вас вугони. Лъун хьагалги руго, берлъуни ханги буго, гьарулел хӀинкӀалги руго, цеве рокъове ун вукӀана, канашас абуна, кӀудиявила гведе кӀани анила журнал гьалиги босун. Цо гьеб ихтилаталъе кӀудиязда гьадур лъун вукӀана. Ва, бейла. Бейла, валлагь, бейла. Нужер изну батани бачун бейла. Валлагь, ин дунги это сабе, Жакъа руччабазда. Руччабазда микьал бакӀбаккизе нилъги рилълъунлъи, нижеца кинацаго культуралъул хӀалтӀухъас нужеда ракӀ-ракӀалъ балхун тӀай щолеб микьал бакӀ гьарула нужее талихӀ, рохел, халатал соназул гӀумру. Гьанже дов васасул гьариралъе гьабиз ккелаха. Ккела, цо какги бала, гьениса нилъ. Дорогие женщины, с 8 Марта вас поздравит директор культурно-досугового центра Магомед Омарович Гитинов. Кинацаго цӀакъ серьёзный тостал гьоралъ жакъа бакӀалда. Цо лакав вачӀун вуго магӀарул росулъе хасало, хъахӀа плащги ретӀун. Радаса вахъун къулгьуал тӀивун вуго гъо. Гьанже гъо росулъуги дибирас ретӀун тӀимугун гӀемераб мехалъ гьабун буго къулгьу. Ахиралда гъос абун буго ПатихӀайилан, тирщун тӀаде вахъун вуго лакав, конечно, ПатихӀайилан. Гьелъухъаго гьаз гьараращина жо, дицаги гьарулун жо. Гьаз киназго бицана, абуна. Дица тӀаде жо гьаризе гӀемер жо гьечӀо. Расул ХӀамзатовас мунагьал чурав, дица 40 соналъ жиндихъа бажаричӀила руччаби реццун, жакъа цо гьаб бакӀалда тӀаде вахъараб мех дихъаги бажариларо. Нужеда данде лъолеб жо гьаб дуниялда лъилниги гьечӀо. Нужее ракӀалда ругищинаб мурадал тӀвайги. Нужеда рухӀ бихьугеги лъималазул, гьабулеб данде билълъаги. Сахлъиялда хутӀаги. Культурно-досуговый центр награждает музыкального руководителя детский сад номер 1 «Малыш» Максудову Хатимат Максудовну за активное и плодотворное сотрудничество в проведении совместных мероприятий. Награждается учитель Лайлухской средней общеобразовательной школы Курмагомедова Хасайбат Алисултановна за активное и плодотворное сотрудничество в проведении совместных мероприятий и в связи с Международным днём 8 Марта. Награждается старшая пионервожатая Хунзахской средней школы номер 2 Гусейнова Лаюза Гусейновна за активное и плодотворное сотрудничество в проведении совместных мероприятий и в связи с Международным днём 8 Марта. Награждается старший воспитатель Центра развития номер 2 «Солнышко» Кайтмазова Патимат Магомедовна. Грамотой награждается музыкальный руководитель детского сада номер 3 «Ласточка» Магомедова Зайнаб Магомедовна. ТӀолго Хунзахъ садикалда хӀалтӀулел ругел киналго хӀалтӀухъабазул, сотрудникал рахъалсан гьаниб гӀодор рукӀарал киназдаго баркизе микьабилеб мартихъ праздник. Гьаризе гьезие щулияб сахлъи, халатал саназул гӀумру. Гьелдаго цадахъ кӀудияб баркала нижер хӀалтӀи бихьаралъухъ. Хадуги гьаризе бокьун буго гьалани гӀодор рукӀарал хӀакимзада, цо дагьаб садиказде бербалагьи цӀикӀкӀинайилан. Ниж хӀалтӀулел руго. Дун уверена йиго, киналго ракӀбацӀцӀадго садикалъе гӀоло. Гьеб буго кутакаб жавабияб хӀалтӀи. Гьеб хӀалтӀи цо лъицаниго бицараб жоялъухъ гӀенеккичӀого, бихьизеги, щиб гьолебали халагьизеги, рачӀайилан гьаризеги бокьун буго садикалде, котельниялдеги щун, нахъги русуге гьезе бокьун буго. КӀудияб баркала гӀенеккаралъухъ. Награждается завуч по учебно-воспитательной работе Аранинской средней общеобразовательной школы Патахова Маржанат Мухудадаевна. Награждается директор по учебно-воспитательной работе Батлайчинской средней общеобразовательной школы Сукоркина Любовь Васильевна. Кинацаго жакъа руччаби реццулелъул, гъоб 23-абилелъул, нилъер данделъун рукӀунелъул, цогиги цо с юмором абизе бокьун буго. Цо хъизаналъул кӀудияв тӀалаб гьабуларев росун вуго, вегун кидаго газетал цӀалулев, телевизорлъун халагьун. Хъизаналъ цинги гъосда абун буго, дур кумек гьечӀин, чӀалади вугев чи мун вугилан. ЧӀалун вегун къватӀив вахъун вуго балконалде, бухӀулев вукӀун вуго, хъалиянго чӀун вукӀун вуго, гьанжеги ячӀун йиго гъой, гъобго дагӀба гьабизе. Гъоб заманалда гъосда гъой чӀужуялда йихьун йиго, цо бихьинчи гъва гъоркьа первый дворалдаги вукӀун, корзинаги босун бакъвазе бара бельё бакӀарул. Гьанжеги абун бихьулищин цо кумек гьабулеб чӀужуялъейилан. КӀиго нухалъ хъалиянги бухӀун гъос абун буго, между прочим, нилъер ругин ва бельёйилан. Нижги квеша чагӀи гьечӀо. Дорогие женщины, с 8 Марта вас поздравит друг нашего района Расул Омаров. Кстати, полная его концертная программа ожидается у нас во Дворце культуры 22 марта. Ассаламу алейкум. Вы лучшая половина человечества. Вы всегда были и останетесь символом жизни на земле, красоты и очарования. Пусть этот весенний день подарит вам добрые улыбки, внимание и радость. Желаем вам крепкого здоровья, семейного благополучия и огромного счастья. Спасибо за внимание. До новых встреч.